Başlayıbız. Жырлый-жырлый Ялан тәпи қыяр ұрлап ерір иден Әткейімнің әрлеулерін тыңлап тұрмай Әгір құдай бірсе өмір тағым бір қор Эх, яшармын үрлі-үрлі янып күйіп Бәлкі менің соңғы тілім, соңғы жарым, соңғы сөзім, соңғы тақыр яшалым бір дейе Әгір құдай бірсе өмір тағым бір қор Эх, яшармын үрлі-үрлі янып күйіп Belki benim son gökünüm, son gıcırım, son gısızım, son gıdaktır yaşamımdır bile Eğer hıday bir sevimir tağımdır kat Xatalarsız yaşay bilmim, ansı haqdı Şülərliklər küp kılımdı, alarımda Kılar idim artıqıraq iki tapdı Əgər xuday birsə ömür dağımdır qor Eh, yaşarmın dürlü-dürlü yanıp giyib Bəlki minim songı dilim, songı jarım, songı sözüm, songı takır yaşarımdır diyib Əgər xuday birsə ömür dağımdır qor Эх, яшармын дүрлі-дүрлі янып күйім Бәлкі менің соңғы күнім, соңғы жырым, соңғы сөзім, соңғы тапқыр яшарым дүрлі-дүрлі Ömür tağım bir kat Naha gaybet sözlerge de tüzer idim Şul bir baskan tırmalarga basa basa Şuluk yoldan gırırgına uzar idim Eğer kuday bir selam bir tağım bir kat Eh yaşarımın dürlü dürlü yanıp büyüm Belki minim songı günüm songı jarım Songı sözüm songı takır yaşamımdır diye Eğer kuday bir selam ömür tağım bir kat Yaşarımın dürlü-dürlü yanıp büyüm Belki minim songı, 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 songı takır yaşamımdır diye
Хәйерле матур кешеләр. Кадерле, хөрмәтле тамашачылар. Шуның кадерле яхшы кайф белән чыктык бүген каршыгызга. Чөнки моның өчен берничә җитди сәбәбебез бар. Беренчедән безгә ниһаят 70% залларына җыярга рөхсәт бирделәр бит. Ай, озак та көттек тә соң бу көннәрне. Аһа. Икенчедән монда яз җитте дә күңелне кыштырпыштыр китерә сезнеке дә шулайдыр улаймы? Прямо малай күңелдәгене әллә кая куярга шунда. Иң мөһиме сезнең кайфлар яхшы күренә. Менә бусы иң мөһиме. О, шулай. Ана, ана, ана. Ярар булды, әйдәгез бер дуга да башлыйбыз. Юлларыбыз уң булсын. Амин. Концертлар булып торсын. Амин. Бүләкләрдә күп булсын, җәен, кышын һәм көзен. Илгә бәрәкәт җибәр. Амин. Тиздән вирус та үләр. Амин. Яши бер Киев җибәр. Амин. Аллаһу әкбәр. Шулай булсын әле. Яши бер. Бар әле. Киев кирәкме? Эшсез калабыз дип кургалар алар. Монда бүтән үзебезне кайгырта, үнеш казан. Ay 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 Matur gönne yaşap yattık İlden iyi var şunu sattık Jirasından çıkardık kara altın Takkanlarını tağın sattık Zapaslarını utka yaktık Yaşadık dünyanın tipkelep artın Матур гына яшәгәндә бик рәхәт. Килеп чыкты вирус дигән бер зәхмәт. Акча өчен суйды күрше танасы. Сатты миндә вирусыңның анасы. Акча өчен суйды күрше танасы. Айларга гына җитә ди, халыкка исә түзә белү кирәк. Исән калыр өчен безгә, бу илдә урлый белергә, урлаганны яшерә белү кирәк. Матур гына яшәгәндә бик рәхәт. Килеп чыкты вирус дигән бер зәхмәт. Акчадан ерак айталар, без исә яшәү ямен ататмайбыз. Салкын су кайнар утта да, вирус түгел тәмукта да, без яшибез кишнидән курыкмайбыз. Без яшибез кишнидән курыкмайбыз. Яшибез без вирустан
Qorqmayabız. Qorqabız da indi qozan aytmaybız. Сен болыңыз. Рахмет, Бекзор. Ада өзәккә дә үттеләр дә бит. Аба, мен тоже кайтып киттем март айларында. Е, бер багажник кара будайымны тиеп, тиле хатын малайымны утыртып, авылда кошып яттык. Мен тиге бик телефоннарда разбираться итә торган хатын түгел. Хәзер малайга әйтәм, улым мен әйтәм, әйдә телефонга музыкалар куеп бирәле. Менә мин әйтәм, картага акча килгәндә шундый берәр инде шәп кенә грандиозный музыка куй, менә әллә кан иштереп торсын акча кергәне. Малай тотканда СССР гимны куйган. Бу карт моңа шулай кирәк дип уйлагандыр инде мин әйтәм. Ә картадан акча чыкканда сандугач сайрый торган тавыш куйган. Хәзер март үтте, апрель үтте, монда майлар, сабан туйлар булырга тиеш, алар да булмады, сызгырып үтеп китте, бер мәлне күзләр җитте. Малай гимн уйнамый. Аның карауы сандугач. Сызгырыпмы сызгырамалай, иртәдән төнгә хәтле 2 ел концертларда эшләгән акчамны 4-5 айда сызгырды да бетерде, шуқынчы кыш мен әйтәм, нәрсә булды инде бу? Мин гөмүрдә дә сандугач тавышыннан моның хәтле туйырмындыр дип уйламаган идем. Прямо үзәккә үттеләр. Ул бит әле кая карама, һаман шушы бер сүз ими. Мин теге әби белән үскәнгә күрәдер инде, минем бөтен җирдә радио и бөтен радиодан һаман шуны сөйлиләр. Минем йоко бүлмәсендә, машинада, монда, кухняда әле иртән күзем ачылмаган була. Мин баштан радионы ачып куям, имештерем. Дөнья хәлләре белән танышып торам дип инде имештерем артта калмыйм дип акыллы хатын бит инде, беләсез. И беләсезме, Казан? Ярты ел буена һәр бер иртән нәк бер төрле башлана минем. Хәйерле иртә, кадерле радио тыңлаучылар. Без бүген Татарстан Җөмһүриятебезнең президенты Рөстәм Нургалиевич Кытайдан килгән вәкаләтле вәкил Син Зинчун белән эшлекләнгән вакытында менә мондый рак цитаталар әйтте. Цитата: Татарстаныбездә коронавирус. Ятладым. Ятламаслык түгел, әле бер нәрсә үзгәрми. Җанкларым, уңга карасаң да юк, сулга карасаң да юк. Ә уңга карап, сулга карап. Әле сез бүген Бәдердин белән вообще сөйләшмим мин дип сүз биреп келдегез бусың бирәрсе әй. Уңга карап, сулга карап. Юк шул. Әле юк. Эй, булар әле мин әйтәмейме? Килер әле бер матур көн. Менә бу бөтен битлекләрне салып бәреп, элгәре вакытта кебек залларны шыгырым тутырып, кунакларга йөреп, кышаклашып, жырлап, булар әлеме? Шыларга тагыны бераз түзеп карайым әле. Уңга карасам да юк, сулга карасам да юк. Уңга карап, сулга карап утырып еласам да юк. Уңга карасам да юк, сулга карасам да юк. Уңга карап, сулга карап утырып еласам. Tanış mısın? Yeah, last summer that you. Boy.
hazır bilseniz, jırnın şundı matur bir jeli bula. Mine bu tege bütün dünya meşaketlerin tege yakta koldırıp, kuşulup jırla bütür atırgan jeli bula bi deyme? Şul! Sunda karasamda, sunda karasamda, sunda karap, sunda karap, ultırıp yılasam. Evsiniz! Sulga para samda yu, unga para sulga para butar payla samda yu, unga para samda, sulga para samda, unga para sulga para butar payla samda yu, unga para sulga para butar payla samda yu. Все нормально, Нурбек? Яхшы мы? Көптен түгел генә коллегалар белән сөйләшеп утырган ек. Безнең WhatsApp-та да үзебезнең бер чатыбыз бар, шулай бит диге сөйләшә торган, кем кая барган, нәрсә эшләгән. И шунда берсе язганы: "Эй, малай, бу Казан концертлары куркынычта инде, аба, куылып чам инде шунардан" дип. Аннан соң икенчесе шуннан соң электрип алып язган: "Шуның кадәрле сайланып кына киләләр малай Казанда тамашачылар концертларга. Әле аның килгәне дә 3 көнә тапкыр кулшаба, 4-нчегә шаып та тормыйлар, бик солидны гына иттереп" дип. Ә менә дөрес түгел. Менә кешесенә карап. Концерттің орта бір жерінде біріне үздіріп тұрып, сызғырып тұрып қол шауып аламыз, емі? Мен видеоға түсірем де, дегенде WhatsApp-қа салам әлі. Сізге ғана шапмағандар екен олар. Ә қазір былай тіге жидді тұрып еткенде, сіз менің бүгін концертта сөйлеген бүтін сөзді кішілерге сөйлеп бермеңіз тағы. Шошында өзіміздің арада ғана қалсын. Бик зор толқынлану хисі білен, Иғлани Тәмшираттағы жырны, мұнан бір 18 жылдар элек, мен ең бірінші тапқыр сахнаға аяқ атлаған уақытта, ирли хатынлы дуэт әлі бүгінгі күнде де бик популяр һәм хөрмәтле жыршылар. Мен шулай башларын башларына куйып, мен шулай матур итеп, мәхәббәт турында дуэт жырлағандарын күреп, шуларға сұқланып, мен дә шулай итермен әлі берәр қашан деп хыялланып, ә минем тавыш теге табигаттан артыкнық мұңлы һәм яғымлы булганга күрәдер инде күрәсең. Ират коллегалар белән дуэт җырлап карыйм да, юк инде ике мужик җырлаган кебек килә дә чыга, җыр килә дә чыга, аптырадык кына бит. Күрәсең, аның мин әйтәм, язмышы быел булырга тиеш булгандыр инде, ими? Бик дулкынланам, чөнки беренчедән бу җыр минем бик хөрмәт иткән җырчым мәрхүм Хәния апа Фәрхи репертуарыннан. Алай гына да түгел, Хәния апаның сүзләренә һәм Хәния апаның көенә язылган җыр бу. Арала бу газаптан. Назлы карашларың белән зинһар сөйеп кара. Қыны бар бит арада. Неге үліп көрмәдім, білмәдім бит білмәдім. Бұ дүнияда сен барын, яғымлы назылы ярын. Неге үліп көрмәдім,
bilmedim. Bu dünyada sin varım, yanımda nazlı yarım. Senin suyun bana bazda, yüzünde bitti bile. Seni küresin niye ilik görmedim, bilmedim bildi bilmedim. Bu dünyada sin varın, yalamalan azala yara. Canerini yağızlıktan ye unuttur şarası tap orala bu azaptan. Niye ilik görmedim, bilmedim bildi bilmedim. Bu dünya Anlamadım. Anlamadım. Hayır. Yarar. Meydem dığa rabotayıp bülekler alıp geleler. Hayır. Bana bunda kuyeli. Bana bunda kuyeli. Fenzil. Amin. Malay. Bana bunda kuy. İş eşkene olay tutmuyorlar. Ne isteyindi bu? Шушанан белән гулять итә инде бу, значит, дип утырдыгызмы соң? Беренче куплетне җырлаганда ук карый мин әйтәм, телефоннарын күтәрәләр, бәгер кисәкләрен. Ул теге подружкалар болай-болай әйтергә тотындылар, тегене кешегә хәзер арттан ди. Аптыраган инде. Инде күрмәгәндә калмады, ишетмәгәндә калмады инде. Монда нәрсә дийергә дә белмим. Монда хәзер ай буена язышабыз. Минем Инстаграмда язылган, миңа язылган кешеләр бик шокты булырга тиеш залда. Әйбит, күбегез белән языштык. Күтәрегез әле кулларыгызны авыр булмаса. Ана күпме? Ана. Миңа нәрсәләр язганнарын укыйсызмы соң? Бу теге авызы зур, кулагы зур, аягы кәкре, аның шәйберләр модада түгел инде хәзер. Әйбит, все. Кызык түгел, бетте, үттек. Хәзер монда 3-нче көн берсе язып куйган, прямо шатландым белсәгез. Оппа, мен әйтәм. Что-то новое.
yazgan bu sinin kaşın uzun ne kütügel tatuaj min bilem. Ato min bilmim. Ad yanalık iş masamıyım ha? Şundi kızık dünya var. Talaşıp biter, suğaşıp biter, kavuşup biterler. Ey kızık, hali hazır sonu vakitte yazırga tutundular. Ufalam, sindeki ne indi tamaşaşılar, sinagına indi bülek bireler, moktanasın, neye koyasın, deyip kazan. Mine, siz meni uyulamay, deyip uylamağız. Uyulayım bitmeyin. İkinci yaktan kilip uylap karayım, deyip de, uyulayım, mine tam afişe elip koydun da tamaşaşılar jeyilip oturduğuna tügel. Bugün biz kazanda Şuşa konser zalında 7-nji gün şuşa programma bilen çıkış yasayız. Eğer de birer koşan mena şulay bolacak dep etseler, hali biz tağın 2 gün bolacakbız. Men ömirde de ishanmagan bolarım. Men şonun kadarla rahmetli mine bit. Men aytam köp kine nüanslardan tura konsert. Mine kimdir belki otna boyuna iri bilen talaşkandıraymı Bedirdinova konsertine baram dep. Şonun akırganın tıñlarga falan tanga akşa äräm itip televizordan da tuygan, Instagramda tağın bar bit indi kızlar. Bar indi bar bar. Мен айтам, кимдир койнанасы менен дуслашырга мажбур болгондор энди менин концерт аркасында, потому что балаларын калдырып кетерге керек концертке кеткенде. Тоже барайма айтамыш. Эңке деп барып кирди бугай мен айтам. Әле мен билем, бүгүн биздин арабызда big shit'тен, Ираклардан, шаһарлардан келген тамашачылар да бар. Мен һәр биригиз алдында башымны түбән ийип рахмат айтам. Кадрларым, менә бүгүнге кишигизне Minim bilen uzdırganınız için, mina kursetken hürmetiniz için, Allah tegelekeyim bir uylamağın jirden mini bilen üzgizge koytarsa yararıyı. Tiren hürmetimini jitkirem sizge, zor rahmetimini eytem. Siz Tatar istradısında minim derecemini kütere atırgan hem minim isimini soklap tutatırgan tamaşaşılarsız. Kuyam, sizini de kuyam, büleklerini de kuyam. Elimin birey bir de bir meseler. Теге концертлардан жийилган бүтүн конфетлердин, шешкелердин орундарын буттап фотографировать этем деп тагын коям. Хейтерлер рахатланып яшамасындар деп инди. Элнурна айтам эле, мен айтам, бигрек матур жырлыймы? Ай, матур жырлый. Әле ол аның үстіне мине деген инструменталист, мине деген биюші, Алла берген болса, бірнеше жылдан өзінің сольный концерттары білен Қазан тамашасы алдында шығыш ясарға насип етсіне, я Раббым. Чатнап тұрған башқұрт жігіті бұл. Илнур Кулахметов!
Hazır şuşu dertigizni sürüldürmişigine köngildürlärindegine saklap yerte turgan iñ kadirli jırlarbyzdyñ birsen jırlaybyz. Kazan buyılgı programma üçin bu jırny maksus Zühra Paşarifullinadan sırap aldım. Su buyında uşak yana ana rahat. Mine sıraz rahat eymi? Äle siz bizdiñ inşaatdan işlegenin körsengiz bunda o. Bye.
balашақтың Байтым кебі яшігіме Табар мен көп балашақтың Суында ұшақ яна Суында ұшақ яна Қазан бұ жиденші күн малай тоқтата алмайм. Қол шабалар жырлап табылмай, қол шабалар да шабалар. Әгәр дә мин шулай иткәштен сез аңлап кул шапмаган булсагыз, тямай күземне дә ачырмый идез, шул кирәк сиңа дип. Бүгенгә бик зур эш эшләнде. Ат рәхмәт ишмасам сезгә. Ел сайын бер генә булса да менә мондый ретро җыр урнаштырырга тырышам программага. Чөнки менә таныш әйме, шушындый җырларны җырлаганда шулай бөтен зал бер шундый Бүтүнүбүз бир организм кебек солуй башлайбыз, бүтүнүсү бир киши кебек шундай рахат билсеңиз. Ул сизге балки алай сезилмейдир, айбит, мында менен нык рахат. Сиз биздин менен бирге болгондо. И андан соң не, Козан? 40 толду. Шапмагыз эле. Алла койгумду ортаклашып, алла шатлыгымды бөлүшүп шунда аптыраган эм. Вообще күтмөгөн эм, мен гастролдордо жүргөндө келип жеткен тиги. И менә беләсезме, сразу бөтен әйбер үзгәрде. Менә дөньяга караш үзгәрде. Мин әлләнәстә шунда иртән торгач тотынам. Ярармай тәм Ходаем. Сәламәтлектән аерма Раббым. Сәламәт булыйк, сәламәт булыйк. Әбиләр кебек. И аннан соң теге малайга карап әйтә торган җөмләләрдә ишкына башлады сирәк кенә. Без яшь чакта мондый түгел идек. Минем 1,85 буйлы бәләкәй генә улым бар. Yığılıp küle bilseğe şul sözden. Ali ol mene bulay tırıp mene izlerge tutana. Koyasın sen de. Koya. Ne seşep yürüysün sen sen? Matar matar. Yani kortayma le. De. Aa. Üzüm eytem, üzüm uleyim. Mene eytem. Bu tizden ilenem de yerinde. Ondan mene eytem, mene evi yasap kıyırlar indi. Allah verse. Bu mene eytem, mene onuklarını itegine oturtup, yaşlıgı turunda, balaşağı turunda nerse söyler iken bu bala? Bigrek, elenişi güseler iyi mi? Әйтер инде мин әйтәм, балалар, әбеләсезме берсендә бик куркыныч бер хәл булды. Көне буе интернетны сүндереп куйдылар. Моннан да куркыныч әйбер була алмый бит инде. Рәхмәт инде Ходаем, мин әйтәм, мине теге заманнарда тудырып калдырганың өчен. Минем бала чагым булды, минем яшьлегем булды. Агачлардан бетеп төшеп, суларда агып, китеп, кадалып, шәбиләп, бетеп, урлап, тотылып, Ужас. Кайшакта малайны утыртам да, акыл үйрәтәм, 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 улым былай итмә, былай ярамый, менә былай, былай дип үйрәтәм дә име, искә төшә дә кып-кызыл булып чыгам, Ходаем, мин әйтәм, бу минем яшь чакта нәрсә эшләп йөргәнне белмәсә генә ярар иде берәр кайша. Аллам сакласын. Без бик күңелле яшәдек. Мин мәсәлән, менә күршедә безнең Саҗида апайның кыярының шәшкә куйганын да көтеп тормый идек. Без аны веч урлап чыга идек таптап. Ул ел саен утырта, без ел саен урлый идек. Орлайгыз бусын. А? Кишер, кыяр, алма, жилек. Белә мин мен урлаганыгызны былай гына сорыйм. Чөнки безнең заманда гел шуның белән бара иде тормыш. Урлый идек. Без дә урлый идек, бездән дә урлыйлар иде. Миңа бер 16 яшьләр тирәсе булгандыр, мине Снегурочка ясап йөртәләр әй бит инде. Лениногорский районында. Хәзер генә аңлыйм. Мен әйтәм, бу теге иң талантлы, иң шибәр кыз булганга күрә түгел бит инде Казан. Иң тилесе булганга күрә йөрткәннәр бит инде. Чөнки бушка тагын кем шигыр сөйләп йөрәйме 30 градус салкында, кыш бабайга ярып.
bastırıp koydular, bälekegine sähne yasağınlar. Hazır Yolka, mena aittiler, sen şığırını süylü başlau bilen, Yolkını qabızıp jibere bizde motor bula deyip. Süylü başladım, Yolkını qabızdılar, bälsegiz. Mene manday allı güllü zor zor lampışkılar bilen bizep koyganlar Yolkını. Әлі ол заманда ондай әйбір юк иде. Әлі биш тапқыр сөйледім теге бірінші куплетіні тұтлыға-тұтлыға нервыма ярамады теге лампышкалар. Как так мен айтам? Нешегенде емеш біздің ауылда елка безерге серпантин да юк. Әмінде шахарлар тегелерге крутойларға лампышкалар әліп қойғандар емеш. Давай-давай мен айтам, қорағыз, қорап қалығыз. Бүгіні ұрлап қайтып кетем мен айтам веш лампышкаларыңызды. И ұрладым. Шолок түнне барып, ике милиционер жегетне бастырып койганнар сокларга, мен бит инде тиле түгел, мен ике подружканы алып бардым да, 16 шар яштык, теге жегетлер белән жохын-похын китердим да, кадр киттиләр, алар шунда узатып, ёлка калды миңа. Колым жеткән тиентен веш лампочкаларны сүтеп алып, монда капюшонга, свитер ишләренә тутырып, авылга ап кайтып, ёлканы бизеп, мәшкелеп, дискотекалар ясап, икенче көнне киттим, матур күлмәгемне киеп, снегурочка, мен бит тәртипле снегурочка. Киттим, шығырымны сүйлеп басып тұрам, и милиция келді. Бәдірдинова біргіне түн болса да отырып та шыққан кіші әлі ол білесігіз келсе. Мен ада өзім ғана төгілеймін, мен теге екі подружка білен. Үшімізді де ап кеттілер. Буханкаға отыртып, ап кеттілер балай. Отыртып қойдылар, беш есірік мұжик отыра, и бізді үшімізді отыртып қойдылар қаршыларына. Күләбіз дә күләбіз, яшлігінді жүлерлігі әйімі. Қызлар мен айтам, әті жатта құрута бізіні түрмеге отырттылар бейді. Бапше бір ненде қызыға әйбір еуғыл ауылда білсәгіз, қаман теге өзі-бізге өзі-біз үзіліп үрейбіз бетінді. Қызлар мен айтам, қойтып сүйлейбіз қазір, біз түрмеде отырамыз бейді қызлар. Таңға қатлік күлдік, теге есіріклерді ойынып бітті, сегізеу күлдік. Қазір ертен кірділер, милиционерлер менен допрос алалар бетінді, мында теге, во сколько, нәсте, брал, не брал. Оф, мен айтам, брал енді, брал. Потому что алды білмеймін. Ұрлайты білемін мен, алды білмеймін. Брал мен айтам, ну давай верниді, бәтеш мен айтам, давай едем мен. Куасың буханкың, мен айтам, 30 километр жеу қайталмен бетінді мен оп қайт. Яны де бұршыладыр. Қазір кеттік, теге подружкаларын отырттық та, қайтып кеттік. Ии, козан! Қайттық та! Лампышкалар юк! Бізден де ұрлағандар, мен түрмеде отырғанда. Міне қызық сізге. Жауапты мен берем. Где де мен айтам нету. Білмеймін бит, міне білсеңіз, әлі Бухаман деген орысша сұраулар бере. Баштан нормально ғана сөйлесіп отырдық, анар бір мәлі қорқыта башлады әкірін ғана. Бұл мен айтам, зорға кетті бит бұл. Қазір еске түсті де, біз әти білен бит енді әтлікке екеу бірге ерейдік. Екі айтқа әне ертіп жібәрейдейін. Екі айтқанда әти орам башында матайыны тоқтатайды да, мені аңлатайы, қызай. Әгер де онан келді кетті сұраулар бере башласа, көзіңіне мұны бұла яса да не понимаю деп едем, қызым? Вапше не понимаю деп едем. Онан бетенде ол сенің бәрі бөтірмей бетенде, не понимаю деп едем деп. Нормальный ғана милиция білен сүйлешіп отырған жерден, мәтім не понимаю. Как не понимаешь ты, мәтім? Вапше не понимаю. Мен мені понимаю. Ага. Біз бүтін шәхәр жігітлері білен суғышып жатайдық. Ауылылар білен жиылып-жиылып білсәгіз. Екі жігітіне ғана тыйып болмады, менің ғөмірлікке өкініш болып қалды көңіл төрінде, потому что артық крутойлар е, екісі де. Қайттылар малай ауылға, кеже матайы білен, тузан туздырып, шабалар, ұрыша сөйлешелер, әбилер білен де исәннәшмейлер, разве шола ярый? Көңіл деген әйбір бар бит мында. Кірдім, Гүлшешек біздің көршіде яшейін, ол Гүлшешек. Міне, бұла бі тәләйбет қазан, міне, нешік аңнаты, міне, нық тәртіпле кішілер. Бұла бі тәләйімі дүние үзінде. Міне, нық ол әбесі білен өскен, міне, шыға, бісмілла, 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 міне, шондай кішілер. Бұла бі тәләйімі, шондай бұл. Еші ол рықарыфын әйтә білмейді. Ол қазір де әйтә білмей. Еші ол беш бала тапты, тегі рықарыфы бірде мешат етмеді. Екеуге де шықмады. Но басын, я басын келесі елға сөйлем, басын аптыраға. Мен вообще көбей бірін аңынам мен бұ дүнияда. Қазір Гүлшешек кірді, де, записка язабыз, теге крутой жігітлерге, әтінің пиларамына шықтық, теге химический карандаш білен. Мы дейдім, мы ждем вас, дейдім де, и тақырықның орысшасын білмейбіз.
Крутойлан. Әгілшешек құрқа келген бала құлары қолтыр етегінің қызай. Оф, мұжыт кейгәк мейді ғәді. Как енді кейгәк мей мен әйтәм? Кейгәк біздің ауыл бейт ол. Әйдәм әйтәм, бұла не бұла, язабыз. Ма дедім. Ма үждім вас в туку руке деп яздым да койдым все. И килділер. Біз Гүлшешек білен тоже, тиристе өскен күмбәт өгіл бейт, біз бейт 16 еш. Апайның тенінарын ұрлап бизәндік мала, яшілі зәңгерлі мұда, әнінің теге тушын ұрлап, еме. Ол теге заваркаға шикерні бұтап мұнды чолкыларына ұтыртып койдық. Шылай айтайыз мұ қыза? Вигрек емсіз де болғанда, еме. Веранда навесі кібік, әлі ол жел шықса ортқа қойырай, дискотекаға түшкенде, бұлайта, бұлайта, молочок. Ярты башны елкіп бітіріп, кім кушқан енді емі? Қысқасы чолкыларына отырттық, барып отырдық тукурукқа. Мында бүрәне, бүрәне үстінде отыралар деген екі жігіт. Мында башлана кішіртқанны, кішіртқанны ортасында отырабыз біз Гүлшешек білен. Гүлшешек енді хан, пішмелла, пішмелла, пішмелла. Мен іштен бүтін орысша сөзлеріні қабатлым, айтам, титем қазір шығам да, и веш айты бітірем іштегісін. Титтім! Шықты малай жел бір мәлі. Теге Сәгит абының тықырықтағы құмын бізнің үске көтеріп тұрып бәрді. Ол Гүлшешекнің көзіне құм кіргенде теге тілісі көзін ұшқыған әнінің тушы. Бұрылып қарасам Гүлшешек отыра панды кібік екі көзім оба көп қара білсәгіз. Ауызға құм толды, шолқылар артқа мініп кетті, қышыртқан шағы, қошына, қошына шығып бастық деген жігіттер қошына. Курицы дедилер да кайтып киттилер. Мына шул күнне мен өзіме сөз бердім. Дамы мен айтам сіздің шахар жігітлеріңізді. Яшасын өзіміздің ауыл жігітлері ішмасам деп. Менің мейманым Камил бүгін залда отыра тұрған 99% тамашашының мындай хатирелері көңіл төрінде бик көп болырға тиеш. Соның үшін яздырып алдық та біз бұл жырны бұйыл. Эй, балашақ деп атала. Тышып тышка кіріп шақыра бала вақыт. Шыл вақытның татлы мәлін қарайсы келеді татты. Бала шаққа қайтып келем ауылда қалған кебек. Күту күткен жылы жайдан шығар түсіне бір күлі. Балашақ, балашағым, өзіңде ем өзіңде. Нек шақырдың шықмас құлғаш, нек тұрмайсың сөзіңде. Эй, балашақ, балашағым, неге енді дәшінесің? Әлі қойдан үзіліп керейін, сен бей жақта ешесің. Әрмәшлі сәпітті әй малай шаба Орбит түгел, тирол түгел, су малай шайна пейерді Әкіп әтіл ябышып қалған шана тимірлерді Бәрәңгені манып қапты құшат көмірлерді Балашақ, балашағым, өзіңді ең өзіңді. Нек шақырдың шықымас құлғаш, нек тұрмайсың сөзіңді. Эй, балашақ, балашағым, неге енді дәшінесің? Әлі қайдан үзіліп керейін, сен бей жақта ешесің. Алайда
Вакытта да. Теге программаның күпме менә дәвамлылыгы күпме була дип сорыйлар. Әйбит, мин бер вакытта да җавап бирә алмыйм кадрларым, чөнки минем бер концертны да сценарий буенча эшләгәнем юк. Менә ничек бара концерт, шулай бара. Ул гомер буена шулай булды ул һәм бүген дә шулай. Нигә дип әйтәм мин моны? Сергей Викторович. Я не хочу вот эту дурацкую песню петь сегодня. Вот эту не хочу. Сегодня хорошее настроение, я не хочу. Вот. Давай другую, ладно? Давай Всё. Другую. Серьезно. Там у тебя полно дурацких. Да выбирай любую. Эшла, не уходи, я мебер кое-да. Мы нам бер он еллар элек бужерна олганы емен репертуарга. А нас они шептер тышып колду. И мне бүгін жырлайсы келе шоны. Меня колса сізге таныш болырға тейштір деп олем. Күңел сырағанға көре. Шаулы. Орман. Мен әкірінгіне өзім ем. Sağırdır aniyim ne yaman
Balам жиберген. Кызым сәлем. Привет. Привет. Рәхмәт сиңа бик зур җан. Рәхмәт бик зур. Ой, сиңа да рәхмәт кызым бик зур. Ана инде принцессаларга, ә безгә тоже конфет кирәк. Вот, кызым сиңа даем. Ал. Ярыймы сезнең белән сагыну җырыгызны җырласам? От молодец син. От это молодец, Фензиль Мәле. Ана нишек татарша сөйләшә ул, күрдегезме? Гүлназ, туна басып тор инде әзгенә. Хәзер, хәзер. Син тоже куанып басып торасыңдыр, әйме? Син Гүлназ Шәйхи буларак, моларга бик шатланып басып торасыңдыр дип уйлыйм. Кызым, син шундый молодец. Конечно, җырлыйбыз. Әйдә, икәү җырлыйбыз. Бирегез әле безгә микрофон. Кая Эльнурның микрофонын бирегез әле. Тиз генә. Yok, biz basın jırlamayız. Haydi. Tugaylarda jilek düşken üzüp kabayım eli. Sağışlarga tağın biraz tuzup karayım eli. Unga karasam da yuh, sulga karasam da yuh. Унга карап, сулга карап, утырып еласам да ю. Унга карасам да ю, сулга карасам да ю. Унга кара, сулга кара, утырып еласам да ю. Ай, молодец, молодец, кызым. Син бик зур молодец, яме? Менә сиңа шушындай матур тәрбия биргән әти-әниләреңә, әби-бабаларыңа бик зур рәхмәт. Шулай дип әйт ди Илсия апа дип әйтерсең, әм кызым. Син бик зур молодец. А, чай. Конфет бирделәрме соң сиңа? Бирмәделәрме? Юкмы? Все. Тагын берәү кирәкме? Мен бір нәрсе берерге тиеш кебек хис итәм, нишләп тұр өзімді. Аха. По-моему, ошый оңырға былай. Ие. Все, рәхмәт кызым. Икешәр микрофон белән каршы алам сине, Гүлназ. Әмин қансырдың башына оны қорап тұрам, әйдем, келмәді тігі. Келдің еме? Гүлназ, бұл мен амысың? Әйдем, мен тұтам да бір матур сөз әйтәрім мен. Тігі өзіңіне білә тұрған матур, дәмлі тілің білән, ә? Құрметлі тұмашайшылар, міне Илсия Бәдіреддин ма, бізні, тотарларыны бір мейданға тұплай алған шундай өзінің ижаты білән, өзінің ақылы білән, өзінің зиреклігі білән бізні сұқландырған Яраткан жерчебез. Шулай бит. Илсия, мине шин күңелдән рәхмәт сиңа. Мине татар дөньясы кая яши, Илсия шунда. Ул коронавирустан куркып тормады. Рәхәтләнеп бара, җырлый, татарларны бергә очраштыра, күрештерә. Илсия, синең иҗатың бик матур, сукланырлык. Мине мин горурланып карап утырам синең белән дус булганым белән. Шин күңелдән әйтәм. Синең шундый матур телеңә Синең һәр вакыт дөрес сөйләүеңә, синең матур җырларыңа исән сауыгына бул. Без сине бик яратабыз. Алла бирсә, әле без Алла бирсә менә киләсе елга да, тагын 10 елдан да, тагын 20 елдан да, тагын 30 елдан да синең концертыңа килеп, залга җыелып, сине алкышларга ясын. Без сине бик яратабыз. Исән сауыгына бул. Син яңалар 30 елдан да мине кияуга алмаслардыр дип уйлыйсыңмы? Илсия кияуга алу сәхнәгә чыкмау дигән сүз түгел. Шулай дигән Олай түгел, син жырлай, Илсия, син бізге бік керек. Син тотар тамашасына керекле жыршы. Исен сау бол. Гүлназ, қанатым рахмет бек зор, емі? Молодец. Неше кеттім мен сені, әйме, секіріп қойдым. Мына Елнұр молодец.
Все, айя, Ильшат да молодец. Все, Ильшат, Ильшат, да, инде, есть, инде молодец. Все, Ильшат. Фензиль да молодец. Айя. Сергей Викторович. Сергей Викторович да молодец, балашага, жин, ай. О, Сергей Викторович да, все. Молодцы. Инсия Эдкарн да молодец. Нәрсе болдысың әлі? Ә? 85-ші концертқа Елсей Аткарымның намында екен еске түштім. Фензил, бүгін сен вообще молодец бүгін. Сен Шаулы Орманны да бүтән түрлі еттіріп, матур еттіріп бүгін. Міне молодец. Вообще. Бір премия беріп көйірмін әлі бүгін Қазанның 7-ші күні деп. Шын айтам да, молодец. Елсей, молодец! А, все, уже, все, все. Все, надо было раньше. Все, все, Ильшат, все. Эй! Не понимаю, вообще не понимаю. Вообще. Все! Не понимаю все. Ёк ты, все, не понимаю. Булда, булда, булда. Булда! Сізді әкіл шабасыз жетмесе. Сізді сіз қолынан ұғырақ шапқан сайын менден оқшаны көбірек сұрайлар бейталар. Оңрамайсыз сіз. Білем енді мералардың молодец екенлерін. 15 штук бейталар менде білесіз мі сіз? И мен Шакушка Хатлик Бәдірдинова. Әлді тыңнап тұралар енді көзіме көрап. Мен өздерінің алдында мақтарғағына қорқамаларына. Үшініп кетмесіндер деп. Білем, хәр бірсінің таланты алдында баш ием, сықланам, алтын бәрәбәріне тұра тұрған. Бұл менің екінші ғайлем. Мен аларыны yüzlegen талантлар арасынан сайлап алдым. Самый-самыйлар менде болсынлар әлі деп. Мыңнеген километр юллар ұзабыз. Нәрселер генә көрмейбіз гастрольларда жүргендә. Қайғылы моментлар, шатлықлы мезгілләр. Барысы да ортақ, бұшынлап та менім екінші ғайлем. Мен хәр бірсін үзіріп яратам һәм хөрмәт итәм аларның. Бір вакытта да яшырмадым Қазан, мен Ханиапа Фәрхенің репертуарында өскен баламын. Бәләкәй шақтан оқшылай телевизордан қарап, сұқлана едім. Ойлайдым, мен айтам, келер бір матур күн, мен шулай түбәтәйләрін киген, матур костюмларын киген, жігітлер шығып басырлар да ими, и ортадан штаб ялтыраулы күлмен киіп Бәдірдинова келіп шықсын. Ай, матур бола шулай деп. 18 жыл азапланам жырларға үйреніп болмай. Бүгінде бұл жырымыз Ханиапа Фәрхенің ұяқты естелігіне дұға болып барып ерішсін әлі Қазан, һәр біріміз есімінен де.
havalar tatlıra ışmakta işigin aşadır şuna mı yıkılır kaşadır bir sirek kilesin şu jiget yaşisin üzek ne üzdürür arisin yürek ne yandırır Birer koşan kursettir bu neyle? Instagram'dan gana korabiyata. Kutma korabiyatırga bulayın da kırık doldu bitin. Ey mi? Siz de şöyle buluyorsunuz mu? Sizge de kırık dola. Ну, сіз мені аңырға тейшінді. Рахмет, қызлар, рахмет, бек зор сізге. Нәнінде матур бүләкілер білен келелер. Үші көрсетмейсің ендеймі? Алланы рахмет деймісін сізге. Қазір мен әшуші орында, түркімі біздің ең тек тұрмай тұрған екі жігітін шақырасы келе. Тыңғысыз. Мен ертен тұрғаштан тотыналар, айда бұл айтабыз, айда бұл айтабыз, айда бұл айтабыз деп. Түркімдегі бір кімге пақу жоқ бұлардан білсеңіз. Бірсі Азнакай жігіті, Илшат Хисамуддинов. Бірсі Сабаныкі, Фензин Шарифуллин.
Ильшат Кисамутдинов. Нормально булган мысың? Ярар. Рәхмәт бик зур. Әмелә Шираттагы җырны без җәй буена хореографлар яллап, махсус күлмәкләр тектереп, мәшкеле репетицияләр ясап, әллә ниләр кыланып беткәннән соң, берничә район үзәгенә чыгып эшләп карадык та, әй, кәйф төште. Нишләп тур менә күңел түреннән әйтәсе килгән сүзләрне сезнең күңел түренә җиткерә алмыйм дир кебек тоелды. Шуның өчен Казан бүген ачыланмасагыз, без киңәшләштек тә. Теге авылда капка төбендә кеш утырганда кебек гитарага гына җырлап карыйсы килә. Сергей Викторович. Это сегодня под гитару, а? Или подойди сюда. Вот. И Ильнур шекса ярый курай белән. Ильнур, фензель кирп китсе дә ярый язгенә. Бар, әйдә дөбердән мишә тора язгенә, ям. Ага, Ильнур. Быелгы программадагы бу иң яраткан җырым минем. Гөлүсә Шахбан сүзләре, Илназар көе. Бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Ләргә узганнар без булып сарса да, буннар койшакта арса да, талса да. Һәр вакыт яш булып калыр көнге бүгенге, бәхетле булырга бер койшам соң түге. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөйеп сөйелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер койшам соң түге. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөйеп сөйелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер койшам соң түге. Моңланып койшакта башларны исәктә, һәр вакыт могҗиза көтәр күге бүгене, бәхетле булырга бер койшам соң түге. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөйеп сөйелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга соң түге. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөйеп сөйелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер койшам соң түге. Оныклар сөйсәктә, күңелнең бар назын аларга бирсәктә, картаю белмәс күк бер койшан бу йөрәк, гомеренең кызын иртәрәк тереме. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөйеп сөйелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер койшам соң түге. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөйеп сөйелеп яшәсен бу күңел, бәхет.
Тилекле боларга бер кайша сам дүге Гел сыйып сыйылып яшасын бу күнгә Бәхетле боларга бер кайша сам дүге Әмінен нәрсесің ол бәхіт деген сұрауға? Біздің әне ғап-ғады еттіріп, өзінше жауап қайтарайы. Қызым, бәхіт ол бәхітсізлікнің болмауы дейі. Қазіргіне аңлайым нәрсе еттірге тілегенін. Дегі вақытта мен бігірек бәхітлі болған мұн екен деп ескәт шүріге ұратам бізімді. Сәләмәтлікнің де юғалтқаштыңына кәдірін біре башлайбыз. Мен бұйылғы программыны ясағанда қазан біргіне де мұң со жер қыстырмайм әлі деп тұтынған ем. Yazmışlar özünükini de. Әти әне орнына қалған барыбызны да төплі кеңешләре белән туры юлдан алып бара торган. Әйтмәсәм дә булмады 50 яшенә җитеп бер генә йотым шампанский дә эчеп карамаган кеше. Артык акыллы, тыйнак, аппак тишле шивер. Апамда быел рак таптылар. Мен не үшін деп сөйлеймін бұл сөзіне? Менің мейманым Камил, бүгін залда отыра тұрған тамашашылар арасында да бұл яуыз жер білен көзге көз ұшырашқан кішілер де бардыр. Сіз мені аңларға тиеш. Менің бұл әйбір тұрында ұзақ сөйлеп тұрасым келмей. Мен біргіне нәрсе айтмекші болам. Апай қазір менде хам қалары беге ақшадан төгіл. Ябықты апай. Ята Хәм һәр бер концерт алдыннан нәк 5 минут кала ул миңа шалтырата. Шундый гадәте бар. Бүген дә шалтыратты. Хәм сезгә җиткерергә теләгән фикерен сөйләде. Иркәм Инстаграмга кирип чыктым. Кирдем дә ашуланып атып бердем телефонны. Нишлисең мин әйтәм бу кешелеге? Иркәм бигрәк ямсыз әйберләр язалар бит. Ой Аллам, мен айтам, бұл кішілерінің өзлерінің туғанлары, балалары, яқын кішілері де юқ мекен не сон? Білекейгіне проблемадан да зур-зур проблемалар ясап, өзіңні, өзіңнің тирәйіндегі бүтін кішілеріні бұршуға салып, кішілерге қошылып ғайбәт сүйләп, шунда қошылып ақырып, күліп, білесің мі, білмейсің мі? Шет кішіге яла яғып, пышырақ атып, көп мұғынақ жиып. Әбәлкі мен әйтәм еркем, Аллах тәгәлә тарафыннан берілген шушы бір генә ғазиз ғүмірібізні, өзібізге хәм, өзібізнің иң яқын кішілерібізге генә бағашлап, яшау дүрістіре. Еркем, мінә ойланып ятам, әгер де мен әйтәм тегі вақытта мен балаларымны мұнша кірткенде әлелия, сен балаларыңны түгіл, өзің еуініп қал әлі. Бұл сенің сұңғы тапқыр мұнша кіруің деген болсалар, мен ұшанмаған болар ем. Еркем, өт Тіріп мұнша кіресім келе. Ақырып, шабына-шабына біргіне тапқыр. Мұнша кіресім келе. Ярамай. Хәм ярамай ешекті. Әлбетті қозан тамашашысы менің кімі кәрімді білмейдір. Әсін олайда мұна ғап-ғады ауыл лилиясынан зұр еттіріп сәлем жеткір әлі еркем. Хәм әйт, бүгін... Яшасыннар, яндырып хәм рәхәтләнеп, иртәгә соң булырга да мөмкин икән, дип әйтергә кушты. Бу клипта минем хәзер генә сөйләгән атам катнаша. Аяз көгін
тормышым Неге сыкры икән йөрәк ни күздә яш Булганына шөкер итсен рәхмәтле бу Нәрсә җитми сиңа күңел нәрсә җитми Бер Ходаем Тынышлыга сорый Бәхетемнән шашып Шашып көләр шакта Бер сәбәпсез Үкси, үкси, ой Бер сәбәпсез Үкси, үкси, ой Нәрсе җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Бәхет белән тулып ата һәр бер таңым. Тойып яши Ходаемның рәхмәтләре. Тик нигә соң сыкры йөрәк әр ни җаным? Нәрсе җитми Сиңа күңел нәрсә җитми Бер Ходаем күңел тынышлыга сорый Бәхетемнән шашып көләр чакта Бер сәбәпсез үкси Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык. Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап та. Яшәп туйдык, яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми. Бәр Ходаем күңел тынышлыга сорый Бәхетемнән шашып көләр чакта Бер сәбәпсез үкси, үкси, ой Бер сәбәпсез үкси Сезнең һәр берегезгә айрым-айрым иттереп сәламәтлек телим. Мин зур рәхмәт сезгә. Апай, бер шылмале, бер сылай яхшы булачак. Әллә менә шулар бар әле. Бар шул. Син вообще молодец бүген, Фенси. Молодец шул. Айруша молодец. Ай да молодец. Инде ми. Ай молодец. Бездей молодецлар бик сирәк. Мала-мала. Молодецларга зур премия кирәк. Мала-молодец,
понимаю. Молодец, ларыға зур премия. Вообще не понимаю.
заберешь, пока не повернешь. Красотка, хорошая погодка, была бы лодка, мы бы плыли с тобой. Красотка, хорошая погодка, мне не нужна водка, мне нужна любовь. Пусть летят мои мысли, мои скакуны. Вас пришпоривать нету нужды. Вы аллюром несетесь и не признаете узды. Мои мысли, мои скакуны, словно искры зажгут эту ночь, обгоняя безумие ветров хмельных, эскадрон моих мыслей шальны. До утра не погаснет окошко, Глеб Жиглов и Володя не спят. Пресловутая черная кошка забоится наших ребят. Глеб Жиглов и Володя Шарапов заслужили боях ордена. После мирного дня трудового спи спокойно, родная страна. Всех веселей рабочий класс. Танцуйте, мальчики, любите девочек. Пускай запомнят нынче нас. Малина, ягода. Биг зор, рахмат сизге, дуслар, спасибо! Сергей Тихонов! Это все вам, Сергей Викторович! Утас бірінші декабр күні біздің Сергей Викторовичқа 60 яш тулды! Ну а теперь еще одну нашу любимую. Ильфак Шигапов, киығым сөзлері. Бар күшіңні жиып тұрып, ну давай, Серёг. Yeah.
Yüreğinde yeşirgen o hislerin tınlasan kaygırma. Keyifin şatlığın konaklı hıyalı. Denine kış kuvvetli. Tabılır bir şara bir merge bulsa da. Basamında
Şuluk küzler, şuluk cirşiklar. Yıllar ötken, min de özgergen. Enkay, sen hatırlıysın miken? Hatırlıysın küzler yaşlanan. Eytip atkan idim kız ulanıp, üretmesin mini yaşargen. Menenke, ul gün kilip jitti. Bugün min annek şul süzlerini gözlerime korap ulum etti. Bilsen idin işik düzgenni. Enkey, bəğirim, eğer bulda benim iske düştü. Ol şap mina 15 yaş idi. Jeyge tünnen ötkenin de siz mi? İrte bilengine kırıldı. Esinenge közde kalkmağansa. Karşı aldın mini işikten. Yılı yılı anlatkanın enkey. Mine hazır gidey. İşte. Enkey. Ol şapta min öz üzüme bir zor üsken gibi duyuldum. Nişiginde sen mini anlamışsın enkey. Min bitinde hazır zor buldum. Enkey, bəğirim, eğer bulda hatireler yaşı şoktu yıldı. Sen kisettin oynar göz yaşları renciş bulup mina kıyıldı. Na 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 na.
ağ mengenne qurtu durup arandaydı arqatdan aydar ılaq qosildən köntestə saxaçını saxaran qaydara öbüge bitirib tılan elice bir somoğol bir sütürük qurduq jere doğottor uran qaydar iraq solga turari taribinin belinde naymaq jammını kirsəri dede yeribin səğəbin ayılqatda naydaran artıqanın Тегі Қарабстаннан қайтқан пародистый отлар бола бит, әлі мұна шылай елік-елік келіп тұра тұрған емі. Сықланам енді мен бұл балаға. Әлі мұндан 3 жылғына әлік, бірінші тапқыр Якутиядан Қазанға көшініп қайтқанда, бұл бала татарша түгіл орысша да сөйлеша білмейдірі. Ә бүгін біз аның білен ашық-ашық татар тілінде оралашабыз. Бұл ғырылық түгіл міне емі. Әлі бет бүгін жырларға азапланып маташа бұл. Көрдіңіз емі? Ох, хәр күнні қорым да, мен айтам, шоның қадарлы тыйнақ, ақылы, сабыр. Bu benim tiradagi eng hisli, eng zo'r yurakli, eng shista ko'ngilli kishilarning birisi bu. Hali uning ustiga shibar bit otag'in shokinchik. Alloh taolo kelmaydan butun yaxshi sifatlarini bir kishiga berib bitirgansing bit endi menga qolmagan bit endi deb qarab yotam men ularga. G'ururlanam ham big zo'r umidlar bog'layim. Menim qizim Aishana. Ғымымен, қар бір концерт алдыңнан түркімді жиып отыртам да, оңлатам, балалар мен айтам, өз еліңіз, өз тіліңіз, өз мелеттіңіз білен ғұрланған вақыттағына кіші болашақсыз деп. Якутиядан қойтқан екен, өзлерінің мелет номерларын көрсәтсін еймі, матур бейд, әбіз сықланып қарап отырырбыз. Башқыртлар ғұрур басып башқырт шәжірласынлар. Татарлар чатнатып татар шәжірласынлар. Орыслар... Орысларға вообще бар бар. Сезесіз бі сіз? Мына 18 жыл шыңда басқан шушы гитарасын көтерген шылайы келмайған әйләліп кетсін дүниесі шыңда бары бір! Дәлейсіме көз алдында шәшілем жиде түске Яшлікнің күші жидерлік сүйініш күйінішке Яшлікнің күші жидерлік сүйініш күйінішке Әйлі біраз дейлі бұлы, шашып-шашып яратып, Ақылы болып, ешерге қартайғаш та бар бақыр. Әйлі біраз дейлі бұлы, шашып-шашып яратып, Ақылы болып, ешерге қартайғаш та бар бақыр. Бұлындарға, тайылған хам тайылмаған, күз көрген ұрындарға. Тайылған хам тайылмаған, күз көрген ұрындарға. Әйде бір астиле бұлық, шашып-шашып яратып, ақылы болып, ешерге қортайғаш та бар бақыр. Әйде бір астиле бұлық,
ötmesin. Yaşın kebek yaşnap yaşik, ömür zaya ötmesin. Yaşın kebek yaşnap yaşik, ömür zaya ötmesin. Hey hey de biraz dini bu, şaşıp şaşıp yaratıp, akıllı bulup yaşarga, partayı başta bırakır. Hey de biraz dini bu, şaşıp şaşıp yaratıp, akıllı bulup yaşarga, partayı başta bırakır. Я сейчас концертом шушу Элишин кутып тұрам. Сен шулай еткеніңі көрерге. Сен шуңдай дурацка выгляды шулай еткенді. Вообще... Кызык шуңдай. Ерсеңді. Еде мен яратқан. Қайсы сен яратқан. Ой, ұбал азы көбік жылай бі. Bir tazı kile seni koşuttu. Ya ya ya. Basın bir bile. Bitsine yürüyene yürüyene yarattım. Yürüsün ak yüzler kısa bir yüzüme karattım. Üzrep süyenlerge yürüyene üşüydü. Yürüsünü yarattım ve hazır bulmayı hiç gide. Adamı birge! Sen yılmayıp dur, derdi bileni bulasınlar. Olay. Мен өзіме қараттым, қараттым. Сені үзіріп сүйгендерге жүрегіне өшіттім. Жүрі сені яраттым да қазір болмай еш кетіп. Жүрегіне дия-дия башлар бұталып бітті. Сезмей қалдым жүрі деп көпті ғұмырлар өтті. Yürü yazan sana hatlar matur sözler tezemin. Bir yürü sen deyip üzerimde üzemin. Aşağıda koyarsın sen utursan bile tanla. Yürü güne ayda minde yaratam seni şanla. Yürü güne diye diye başlar bu dalı. Yeah.
Рәхмәт, кызлар. Тәмней бер. Место. Рәхмәт. Сәда белең ауырлык килмәсен. Сез арда кызмысың, юкмы? Юк. Все нормально? Да. Карагыз әле, хәй булай. Бер хатын миңа директка хат язган бүген. Без декабрьдә бу программаны килеп караган идек инде иптәш кызлар белән. Менә хәзер тагын бер тапкыр килеп карыйм шушы программаны. Менә бүген посмотрим инде ничә җырга кыскартып бетергәнсең икән уже ди. Усал малай теге. Кайсы кыз язды? А? Хәзер үлем. Әле хәзер генә искә төште әле бу. Хәзер үлем мин декабрьдә бик күп сораулар буенча бер җыр җырлаган идем. Әйбит, бу җыр вообще киләсе елгы программага гына керергә тиеш. Хәзер үлем, мин әйтәм, а вдруг мин ул җырны теге килгән көнне җырлаган булганмындыр. И бүген җырламасаң бетте баш бетеме? Да ну, мин әйтәм, бәләдән баш аяк лучше тотам да җырлыйм да куям ими. Менә общежитиедә яшәгән кешеләр мине тыңларга һәм аңларга тиешләрдер дип уйлыйм. Айдар Мирхаҗи сезләре, Айдар Тимербаев кие, тулай! Ey sözlerin de bilmem yazıp koydum. Yürüyen şoklarımız oyda.
Теге Instagram'da jeñkildi kitti yazıp yatuşlarının ismi neşe gele? Eye, blogger tügel endi, blogger men beyt. Hater. Mine şul haterlarga bağışlap yazılgan maksus jırbız da bar alı biznin Qazan. Sen özingni bil. Yarar. Derlesin, uyuysun, buğay jimel Qaysıbız iken günahsız Düzümlekmen şiri var Közgü de bir güz salalı Sen böyle gidiyem Uldarmadan sızlar öyle Digimim artırken de Bire düşürler ve çırta Sen özünle öyleme Uldarmadan sızlar öyle Digimim artırken de Bire düşürler ve çırta Sen özünle öyleme
шулай. Hey na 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 na, ташлама кудай. Әлбәтте, Қазанның иң затлы тамашашысына башымны түбәлеп, менә зур рәхмәт. Нишек булгандыр, безгә бик рәхәт булды. Веш күңелдәге бөтен төтенне чыгарып кайтып китәбез. Артыграгын кыланып ташлаган булса, гафу итерсез, яме? Мен күңелемнең бер кайпылчыгын сезгә калдырып кайтып китәм. Ап кайтып китегез дә, теләсә нәрсә эшләтегез. Люблю, не могу! Бер куплет, бер!
çıkıp gitsek вообще матур булмаячак. Şunu başansız kaydıp gitmişe kızdan kaydıp git almaz mı zindir? Hazır bitti. Bayram var bilen özünüzdür. İlesi yıl arkadaş uşun sertapta. Uşraşırgan nasip olsun değil mi? Şaplarınızı kep, şarkılarını doğra. Matur itir ve kren işliğinde mısın? İrfan batıldı!